koj txiv tsoo kuv, koj tseem hais tias kuv yog tus txhaum thiab no los? Zaj, kuv lam ua li ntawd vim kuv ntshai tsam kuv txiv paub txog wb xwb na. Los ntawm no tam sim no sob. Muaj dab tsi ua cas koj yuav hu heev luaj li na? Ua cas koj tsis saib Am Sab tseem coj ib tug hluas nraug los puag saum txaj lawm thiab? Koj txiv na, zoo nkaus li muaj ib tug neeg tuaj tos nws mus lawm hos. Xyov yog leej twg li lauj. Ua, tub twb laj tiav hluas ntsug lawm, nws mus qhov twg los nws mus nws lawm mas. Koj tsis yeem mus nrog nws kiag lawm na. Koj yuav mus ua ib tug neeg liam es mus sib tawb sib hnia rau luag tej sawv daws pom no. Tsis yog li koj hais na kuv txiv, kuv tsis ua li ntawd na. Coj nws mus kaw tom nws chav, tsis yeem pub nws mus qhov twg, ua ntej hais kuv tso. Neeg vim li koj txawm tua kuv tus tub los ntshe tua tsis raug li os. Peb tsuas ua yeeb yam xwb na. Ua yeeb yam xwb. Ua yeeb yam xwb es luag mus tua heev tas npaum no rau koj no. Zaj, qhov wb ua li no xyov puas yuav yog. Kuv txiv yog ib tug neeg hlub kuv tshaj, kuv cia li ua li no rau kuv txiv. Kuv xav hais tias qhov no yuav yog ib qho yuam kev loj heev li lawm. Qhia rau koj paub hais tias wb tsis ua tsis txhaum, wb ua kom lawv paub hais tias wb yeej sib hlub lawm tiag. Tsis yog tim nws yog ua. Koj txhob vam hais tias neeg pluag li koj yuav tau kuv tus ntxhais no na. Yog koj tseem mus yuav niag neeg pluag neeg kug zoo li ntawd thiab, koj puas paub hais tias yuav ua rau koj txiv txaj muag rau lub teb lub chaw no na yog? Txij hnub no lawm tod mas txhob vam hais tias koj yuav pom nws ib pliag lawm. Kuv txiv nws tsis phem tag npaum li koj hais. Nws tsis phem kiag li no yog. Koj pom xeeb yug tau kuv, thov koj tsis txhob txwv kuv txoj kev hlub. Txoj kev yuav taug li cas los yuav tuag, tsis yeem rau hnub no, yeem tuag tag kis. Kuv xav hais tias wb txhob rawm sib yuav, cia lwm zaus tso wb mam sib yuav. Kuv xav hais tias ntshe koj hlub kuv tiag tiag li no. Yog kuv paub hais tias koj tsis hlub kuv li no mas, kuv yeej tsis nrog koj tuaj txog tej ntawm no li. Ua cas koj yuav mus dag luaj li? Koj tsis xav yuav kuv es koj xob txwm hais li ub li no xwb puas yog?